Magia w blasku słońca corocznie, kiedy los wystawia nam stopnie. Często idę sam, trzymam w ręku pochodnie. Wyjebane mam, by wyglądać tu modnie. Młodzi myślą, że wszystko jest proste, że samo wyrośnie jak kwiaty na wiosnę. Sam czasem myślę, że nie dorosłem. Odchodzę od normy, robię ten odstęp. High level, dla wielu to postęp. Kolejny szczebel, by nie być osłem. Skól mordę, ja nie tym gościem. Powszedni dzień dla mnie wodą i octem. Nie witam dobrze, bo witam w Polsce. Węgę zarabiaj tu wodą i koksem. Czasy pod gruszą, jak te na detoksie. Ciągle tu kuszą, jak kurwy na roksie. Dziewczyny, chcecie szybciej i mocniej, a w głębi duszy wciąż gorzej i podle. Chcesz się wyżalić, aby proszę nie do mnie. Czuję się godnie, bo mam na sobie spodnie. Nie chcę rozmyślać, kto będzie tu po mnie, by ciągle powtarzać, kiedyś o tym zapomnę. Ktoś w końcu obdarzy je hojnie, obnaży całą pozorną harmonię. Człowieku, widzę cię na mej prostej, gdzie wcale nie lepiej jest wyżej i głośniej. Oszamaj piątkę, by poczuć się mocniej. Napiszę 16, co będzie ci bodźcem. Nie, to nie tak, nie jestem tu wzorcem, ale o tym co dobre to pogadaj z ojcem. Pomyśl 3 razy, nim padniesz na mordę. Czy opłaca się ciągle to walić na bombę? Ktoś mi powiedział, nie chodzi o forsę. Nakręcacie interes samym sobą, co gorsze. Stań na kutasie, zatańcz breakdance'a. Weźmie z połykiem tobie tu za sneakersa. Czy potrafisz żyć dzisiaj bez fejsa? Bo w świecie żywych nie ma dla ciebie miejsca. Znajdź różnicę na płytach i wierszach. Pociąg odjeżdża, taka moja sugestia. Inteligencja w smokingach i lakierkach. Powie mi dzisiaj, nie ma dla ciebie miejsca. Ja w tych czasach tłoczę się tu jak reszta. Bez wazeliny dochodzę do sedna. Prywatność to teraz chyba legenda. Widzę jak sprzedaje ją niejedna menda. Realia, przez które droga jest kręta, często jednak prowadzi na cmentarz. To nie przestroga ani żaden komentarz. Bądź sobą, o tym mowa, na zawsze pamiętaj.